Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Le texte biblique de ce mercredi 15 octobre 2025 est tiré du livre des Psaumes, Psaume 104, les 9 premiers versets. Le thème qui nous conduit dans notre méditation de ce jour est le suivant. Loue le Seigneur qui domine sa création. Prions. Seigneur, ouvre nos yeux pour voir les merveilles de ta création. Ouvre nos cœurs pour comprendre ta parole et éclaire nos esprits par ton Esprit Saint, afin que ta lumière brille dans nos vies. Amen. Psaume 104, les 9 premiers versets. Mon âme, bénis l'Éternel. Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu d'éclat et de magnificence. Il s'enveloppe de lumière comme d'un manteau. Il étend les cieux comme un papillon. Il forme avec les eaux le faîte de sa demeure. Il prend les nuées pour son char. Il s'avance sur les ailes du vent. Il fait des vents ses messagers, des flammes de feu ses serviteurs. Il a établi la terre sur ses fondements. Elle ne sera jamais ébranlée. Tu l'avais couvert de l'abîme comme d'un vêtement. Les eaux s'arrêtaient sur les montagnes. Elles ont fui devant ta menace. Elles se sont précipitées à la voix de ton tonnerre. Des montagnes se sont élevées, des vallées se sont abaissées au lieu que tu leur avais fixé. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Amen. Frères et sœurs, il y a des moments où la beauté de la nature suffit à nous faire dire « Seigneur, tu es grand ». Un lever de soleil, une montagne majestueuse, une pluie bienfaisante, tout parle de Dieu. Le psaume 104 est un hymne de louange à ce Dieu créateur qui domine sa création, non pas par la force, mais par l'amour et l'ordre. Le psalmiste commence en disant « Bénis le Seigneur, mon âme. Seigneur, mon Dieu, tu es si grand. » Et nous allons voir aujourd'hui 4 vérités qui nous invitent à le louer pleinement. Dieu se révèle dans la splendeur de sa création. Dieu exerce sa souveraineté sur l'univers. Dieu établit l'ordre et la stabilité du monde. Louer Dieu, c'est aussi prendre soin de sa création. Mon frère, ma sœur, Dieu se révèle dans la splendeur de sa création. Tu es revêtu de splendeur et d'éclat, drapé de lumière comme d'un manteau. Le monde est un miroir de la gloire de Dieu. Chaque arbre, chaque étoile, chaque goutte d'eau témoigne de la beauté de celui qui l'a créé. Dieu n'est pas un architecte distant, il est un artiste passionné. Les cieux racontent la gloire de Dieu, nous dit le psaume 19, verset 2. Les perfections invisibles de Dieu se voient depuis la création du monde, dit Romains chapitre 1, verset 20. Bien-aimé, quand tu contemples un tableau magnifique, tu admires non seulement l'œuvre, mais aussi le peintre. De même, contempler la nature, c'est admirer le Créateur à travers sa création. Mais Dieu ne se contente pas de créer et d'admirer son œuvre. Il agit, il dirige, il règne sur tout ce qu'il a fait. Dieu exerce sa souveraineté sur l'univers. Il fait des nuées son char, il s'avance sur les ailes du vent. Ces images poétiques décrivent un Dieu vivant et présent. Les vents, les nuages, le feu, tout est sous son autorité. Il n'y a rien dans la nature qui échappe à sa main. Naoum chapitre 1 verset 3 nous dit « Le Seigneur a son chemin dans la tempête et le tourbillon ». Et Matthieu chapitre 8 verset 27 nous dit « Même les vents et la mer lui obéissent ». Dieu est comme un chef d'orchestre. Les vents, la pluie, les éclairs jouent tous sous sa direction. Ce que nous percevons comme désordre est, dans sa sagesse, une symphonie parfaite. Et si Dieu dirige le monde avec puissance, il a aussi organisé avec précision. Sa souveraineté s'exprime par l'ordre et la stabilité qu'il a établie. Il a fondé la terre sur ses bases. Il est inébranlable pour les siècles des siècles. Tu as mis une limite que les eaux ne franchiront plus. Le psalmiste contemple la création et reconnaît « Tout tient ferme parce que Dieu l'a voulu ainsi ». Les eaux, symbole du chaos, obéissent à sa parole. Dieu n'est pas un Dieu du désordre, mais un Dieu de stabilité. Job chapitre 38, du verset 8 au verset 11 nous dit « Qui a fermé la mer par des portes? Quand je dis « Tu viendras jusqu'ici », tu n'iras pas au-delà. » Et Colossiens chapitre 1, verset 16 et 17 est résumé ainsi « Tout a été créé par lui et pour lui, et tout subsiste en lui. » Mon frère, ma sœur, un barrage,
solide, retient des millions de litres d'eau. Ainsi, Dieu retient les forces du chaos et empêche qu'elles ne submergent le monde et nos vies. Quand tout semble s'effondrer autour de nous, souvenons-nous, le Dieu qui fixe les limites de la mer est capable de mettre des limites à nos tempêtes intérieures. Le psaume 104 ne s'arrête pas à la contemplation. Il décrit aussi un Dieu qui prend soin de sa création. Il fait pousser l'herbe, il nourrit les bêtes, il abreuve la terre. Dieu est un Dieu de soins et non d'exploitation. À l'Éternel la terre et tout ce qu'elle renferme, nous dit le psaume 24, verset 1. Bien-aimé, un père confie à son enfant un beau jardin. S'il l'arrose, le protège et le fait fleurir, il honore son père. Mais s'il le laisse dépérir, il méprise le don reçu. De même, quand nous prenons soin de la création, nous honorons Dieu. Notre louange ne doit pas seulement être sur nos lèvres, mais aussi dans nos gestes. Éviter le gaspillage, respecter la nature, protéger les plus faibles, vivre avec gratitude et simplicité. C'est ainsi que nous proclamons, Seigneur, tu es grand et ce que tu as fait est bon. Le psaume 104 nous invite alors à une louange émerveillée et responsable. Dieu a créé, Dieu règne, Dieu soutient et il confie la mission de collaborer avec lui. Notre réponse doit être « Bénis le Seigneur mon âme, Seigneur mon Dieu, tu es si grand ». On dira, comme le psaume 104 au verset 33, « Je chanterai le Seigneur tant que je vivrai, je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. » Et que notre chant se poursuive non seulement dans nos paroles, mais aussi dans la manière dont nous traitons la création de Dieu. Louons le Seigneur qui domine sa création. Amen. Paisible journée à vous tous.